le roi Renaud de guerre vint, portant ses tripes dans ses mains. Sa mère était sur le créneau, qui vit venir son fils Renaud. Renaud, Renaud, réjouis-toi, ta femme est accouchée d'un roi, ni de la femme ni du fils. Je ne saurais me réjouir. Allez, ma mère, allez devant. Faites-moi faire un beau lit blanc. Guerre de temps n'y resterait. À la minuit, très passerait. Mais faites-le faire ici-bas. Que la coucher n'entende pas. Et quand se vint sur la nuit, le roi Renaud rendit l'esprit. Il ne fut pas le matin jour que les valets pleuraient toujours. Il ne fut temps de déjeuner que les servantes ont pleuré. Ah, dites-moi, mère noyer le plus beau. Et pourquoi donc, mère famille, pour un cheval pleurer ainsi? Quand le roi Renaud reviendra, plus beau chevaux ramènera. Ah, dites-moi, mère famille, que pleurent nos servantes ici? Ma fille en avant, laissez aller le plus grand. Et pourquoi donc, mère Manier, pour un seul pleurer ainsi? Quand le roi Renaud reviendra, plus pour un seul en brodera. Or quand ce fut pour relever, à la messe voulut aller. Et quand ce fut passé 8 jours, elle voulut faire ses atouts. Ah, dites-moi, mère famille, quel habit prendrai-je aujourd'hui? Prenez le vert, prenez le gris, prenez le noir pour mieux choisir. Ah, dites-moi, mère famille, ce que ce noir signifie. Femme qui relève l'enfant, le noir lui est bien plus séant. Quand elle fut dans l'église entrée, le cierge on lui a présenté, aperçut en s'agenouillant la terre fraîche sous son banc. S'ouvrit, terre fendit, et si fut la belle enfant.